Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Umanis wuku Medangkungan, tanggal 23 Juni warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, pinaka aedan Pesta Kesenian Bali, krama Bali kasuguhang utsawa Gong Kebyar Anak-anak. Tios ngunggahang kaluihan tabuh miwah tari sané nglangunin manah penonton, dolanan anak-anak Duta Kabupaten Klungkung, Tung Tang Tung Ting, taler prasida ngibur tur nyarengang samian penonton antuk sareng magending. Sekaa gong anak-anak Panji Gita Semara, Désa Adat Budaga, Kelurahan Semarapura Kauh, Kecamatan Klungkung sebagai Duta Kabupaten Klungkung ring utsawa Gong Kebyar Anak-anak, prasida ngibur penonton, tios tabuh miwah tari Cilinaya sané kasolahang luih pisan, dolanan anak-anak Banjar Budaga taler dahat ngedautin manah penonton, ngunggahang latar cerita pendidikan anak-anak sané mamurda Tung Tang Tung Ting, tios banyol saha ngawinang penontoné kedék salami ngaksiang kelucuannyané, samian penonton taler sareng magending. Majanten kahanan punika ngicénin sarin pamargin pinih becik majeng kramané sané rauh. Untuk tabuh kreasinya dengan judul Buda Aga, ya, seperti diketahui bahwa Budaga itu latar belakangnya atau apa namanya, itu diawali dari kedatangan Pedanda Buda, seperti itu. Jadi di Aga itu kan lama atau awal. Nah, kemudian untuk apa namanya, dolanan itu juga ditampilkan dari kesenian yang kami warisi dari turun-temurun dari penglingsir-penglingsir kami, di mana di sana juga terdapat tari baris jangkang yang kita warisi dan terus kita lestarikan untuk nanti bisa, apa namanya, diturunkan kepada anak cucu kita. Maju kulon, maju kulon, duran kulon, duran kulon. Maju kulon, maju kulon, duran kulon, duran kulon. Dolanan Tung Tang Tung Ting taler ngunggahang kawéntenan kesenian khas Désa Adat Budaga, pinaka tetamian leluhur krama Budaga, inggih punika tari baris jangkang, sané kalestariang kantos mangkin. Apresiasi pinih ageng kaicén majeng para seniman sané tedun. Malarapan latihan sané sampun kalaksanayang daweg pangawit warsa, gegiras miwah sokongan saking samian baga, parade Gong Gebyar Anak-anak Duta Kabupaten Klungkung sida nyuguhang sesolahan dahat luih tur ngibur penonton PKB. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ring karahina kaping kalih Pesta Kesenian Bali, magenah ring kalangan Ratna Kanda, Taman Budaya Art Center Denpasar, kamargiang rekasadana drama tari mapinton. Sesolahan inucap kabaktayang olih Yowana Ananta Winangun, Désa Adat Penarukan, Kerambitan, Tabanan. Sadurung nyolahang drama tari mapinton, sekaa gong Yowana Ananta Winangun nyuguhang tabuh pamungkah, inggih punika tabuh telu Batur Sari, raris tari pendet Puri Agung Kerambitan, kalanturang tari oleg Tambulilingan. Sesolahané mangkin Duta Kabupaten Tabanan nyarengang 50 diri seniman miwah panyokong lianan. Bendésa Désa Adat Penarukan, Ida Bagus Ketut Tenaya Manuaba, maosang mapinton wantah pinaka dresta sané nglimbak ring Désa Adat Penarukan. Dresta puniki kamargiang ritatkala anak alit sampun matuuh 3 bulan. Ring galah punika keluarga sang anak alit ngupah jero gedi miwah jero luh sané marupa barong miwah rangda. Tetujunnyané antuk nunas panugrahan majeng Ida Sesuunan, mangda anak alité inucap sida kaicén kaslametan tur mangkin karahayuan. Nah, mapinton itu adalah suatu tradisi yang ada di Kerambitan, di Desa Penarukan terutama, yaitu tradisi di mana tatkala acara 3 bulanan daripada seorang bayi yang lahir itu adalah mapinton, dalam artian ngupah yang namanya jero gede, jero luh, yaitu barong dan rangda. Nah, di sana ada prosesi minta restu, minta, apa namanya, penugrahan daripada jero gede dan jero luh itu supaya sang cabang bayi yang lahir itu, yang sudah diupacarai 3 bulanan itu, bisa dituntun, bisa ngemulihang rahayu seperti harapan daripada orang tua dan keluarganya, seperti itu. Sesolahan pingit mapinton kasolahang ring Rekasadana PKB warsané mangkin, kramané gegiras pisan antuk ngaksiang. Wusan barong miwah rangda masolah, sang anak alit raris katunasin rambut jero gedé miwah jero luh, antuk kadadosang gelang ring sajeroning nepasin sahananing kaon. Selanturnyané, sesolahan kasineb antuk nglaksanayang tradisi ngrebek, inggihan nyomia sakancan mala, mangda buana agung miwah buana alit kabersihang. Sesolahan marupa kalih barong bangkung bangkal sinarengan antuk praginané nyuarang. Sesolahan marupa kalih barong bangkung bangkal sinarengan antuk praginané nyuarang kulkul. Dresta inucap raja kamargiang nyabran rahina wengi pangrupukan ring Désa Adat Penarukan. Wusan pentas kalih pragina karauhan, raris wusan kasiretan olih pamangku, pragina inucap sampun mawali ka Jatimula. Napi, napi. Napi itu, napi. Indrawan, Bali TV. Indik wimbakara Taman Penasar, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Kalau beli nyebut omah, semoga tu sing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Suryak, woi, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom, tim, bom. Tembang Bali ring rahina Selasa lan Suradité pasti kasebutan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus. Rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengerti, bagaimana dia bisa Jemalu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli yang sapa ngadi, tresnan beli nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabut di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ring tanggal 22 Juni, magenah ring kalangan Angsoka Taman Budaya Art Center Denpasar, ring galah 2 tengai sampun kakosekin penonton antuk ngaksiang Wimbakara Taman Penasar. Wimbakara inucap kamiletin Sanggar Seni Tari miwah Tabuh Sarining Sunari, Banjar Anyar, Desa Marga Dajan Puri, Kecamatan Marga, Tabanan. Wimbakara Taman Penasar inucap rauh saking Sanggar Seni Tari miwah Tabuh Sarining Sunari, sane ngunggahang murda Subak Widi Jagat Kerti, maunteng nglestariang subak pinaka pamikukuh kasukertan Bali. Cerita inucap ngwedarang indik ring Balai Subak kramane mapupul, risampun magarapan ring carike, sinambi mabligbagang antuk ngantosang galah mupu padine. Ring selagan pamargi inucap wenten krama sane maosang, yening krama subak setata anutin alikan jaman, tur maderbe pikayunan sane maju. Ipun taler maosang, ring pakaryan ring subak sampun nenten anutin jaman utawi ketinggalan jaman. Punika mawinan tanahe mangdane kadol dados homestay utawi perumahan. Majanten indike punika ngawinang kramane tengkejut, tur nenten cumpu antuk napi sane kabaosang. Mawinan kramane nenten uning kahanan subak ring Bali. Ring galah punika, Jero Pekasih ngwedarang indik kautaman krama sane makarya ring subak. Pinaka swadarma antuk ngukuhang kasukertan krama Bali nglintangin jagat kerti. Lianan punika, taler kawedarang indik tetuek ring kawentenan Pura Luhur Batu Kawu miwah Pura Jajar Kemiri Batu Kawu, pinaka Pura Puncak Sari, Pura Tamba Waras, Pura Petali miwah Pura Besi Kalung, saha asapunika indik paiketannyane sareng krama subak. Unteng ring kawentenan pura inucap mangdane kauningin olih umat Hindu sane pedek tangkil. Anutin sakadi sastra agama Hindu miwah Purana, Jero Pekasih ngentenin malih indik kautaman dados krama subak, pinaka pamikukuh tur pangraksa kasukertan jagat nglintangin jagat kerti. Kawentenan Pura Luhur Batu Kawu dados silih tunggil kahyangan jagat sane wenten ring Tabanan, sane dados dasar ring sesolahan Taman Penasar olih Sabu Sarining Sunari, Banjar Anyar, Desa Marga, Kecamatan Marga, pinaka duta Kabupaten Tabanan sane wardi jagati nglestariang subak pinaka pamikukuh kasukertan jagat Bali. Minakadi kasukertan. Kan wenten tiang. Pos. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1000 penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon Dijeng selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. An Jong-sin, seorang presiden, sang penemu mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara, dan ini dimasukkan ke bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Oke. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua bar ya? Ini dua, dua. Oke. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Oke. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ngunggahang petitis Agra Buana Raksa, Ped Aya, Duta Kabupaten Buleleng ndautin uratian tur manah penonton ring pamungkah Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47. Panyatusan angga katedunang saking Setah Negeri Empu Kuturan Singaraja. Sesolahan Buleleng nénten wantah nyuguhang kawéntenan seni, nanging taler madaging piteket indik akulturasi budaya sané nglimbak ring wewidangan Buleleng. Malarapan sesolahan sané madaging budaya Hindu, Islam, miwah Konghucu, Buleleng ngicénin imba indik pakilitan budaya sané ngwetuang kahanan sané luih. Kadulurin antuk sesolahan jegég bagus mapayas agung khas Kabupaten Buleleng, raris wénten uparengga sakadi kober Singa Ambara Raja, kober Swastika Bandrangan, tedung miwah lelonték mawarni bang, sané nyihnayang kabranian Sang Panji Sakti, sané katami olih krama Bulelengé, inggihan ring kauripan sosial budaya, utamanyané ring sajeroning makasenian. Buleleng dados daerah pesisir sané madué pelabuhan tua sané kabaos pabian, madaging kauripan pluralisme tur pakilitan seni budaya sané kacihnayang ring kawéntenan Pura Pancasila ring Kubutambahan. Ring sesolahan inucap taler kaunggahang kesenian Janger Menyali, Burdah Désa Pegayaman, Barongsai Klenteng Ling Guang Kiong eks Pelabuhan Buleleng, miwah boneka gendong Désa Les Tejakula. Sesolahan tari kreasi Pedengan Buleleng sane ketah kamargiang ring upacara ngaben utama, kasuguhang jangkep sareng pabaktian keluarga. Sane unik ring tradisi ngaben utama Buleleng inggih punika ngaturang bunga deng, artosnyane keluarga sang palatra molihang pameras sane kapatutang ngaturang apasang deng majeng keluarga sane nglaksanayang upacara ngaben. Sesolahan inucap kairing barungan angklung, don pitu khas Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV. Indik sesolahan Metu Buana Manu, orti punika jagi katur malih ajebos. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, ake ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awake hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ene betakdir awake nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit kaki awak-awake. Apa? Mapijat keto, oh, mapijat. Bawayan cai di runge matajen matuakan. Jani subane gelem kekene awake ne makatang, oh, awake ne makatang. Awake sing kodak, awake sing idang wak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan kone ngopi, kone ngama, awake ini ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum ngisip, kita awake. Ne kene be, kene-kene ne awake makatang, awake be medati ngencanang dongkang ini. Oh, kadang timpalne jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurunge wayan. Ini, ayo tuh jangan pijetannya nih lo. Ini sih ya pijetan awake jangan beli. Lengise ane jangan. Wah, sing lagi ninian ane ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, bahasa beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan nggak dikasih lagi sini. Apa dikasih lagi sini lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adane beli meringankan apa adane nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatnya nih. Nih, panaki je. Niki sing nakonang panaki, awake sing ketakonang. Jadi awake bersehat. Jadi awake mesti nyai di kamar ini. Be, aku asingnya. Singnya nyai, awake bersegar kakak lain nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tu sing ngelah pipis. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung metulang lindung wasan iki nganggo bayuhan Wraspati Kalpa langsung. langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 resmi kabungkah antuk sesolahan sane mamurda Metu Buana Manu, prakanti pantaraning Sanggar Seni Bungan Dedari sareng Institut Seni Indonesia ISI Bali. Sesolahan punika ngunggahang cerita sane ngunggahang kawentenan antuk manggih kahanan sane imbang ring jagate, sane mawali kamargiang nglintangin tokoh suci Manu. Cerita kabungkah ring kahanan surgaloka sane santi tur pramangkin kausak-asik ritatkala Dewa Indra manggih yening Ditya Mahabhairawa, tokoh raksasa kantun ngwangun istana sakadi ring kahyangan. Wewangunan inucap nangiang kahanan kaon majeng sakancan sane maurip. Raris Sang Narayana ngwentenin tokoh suci Manu mawit saking simbol kasucian nyuh gading. Manu kauduhang tedun ring buana bumi antuk nglimbakang rasa tresna asih. Manu punika ring mercapada kaloktah Begawan Manu sane ngicenin nilai-nilai dharma saha welas asih. Kahanan nyansan kaon nangiang pikobet ritatkala Manu nunas mangdane sida ngwentenin kahanan santi, Manu wantah nunas tanah tigang tindakan saking genah jenekipun. Raris Mahabhairawa nyumpuin tur nenten madue rasa curiga. Ritatkala punika Sang Manu raris nglaksanayang triwikrama, nyuti rupa dados raksasa sane sida wenang ring Bhurbuaswa loka, tur nyejek Mahabhairawa raris ngurung ipun ring tanah Sapta Petala, kawantu Jaya Natra, Jaya Murti, Jaya Kreta, Jaya Sandi, Jaya Sedana, miwah Jaya Dana. Wusan maparisal serang manah, Mahabhairawa nunas majeng Sang Manu mangdane kadadosang matangi ring mercapada ring galah sane kacumpuin antuk nrima aturan marupa tawur, marupa wewalungan matah, arak miwah tuak. Pinunas inucap raris kacumpuin, pinaka paan ring sajeroning manggih kahanan imbang pantaraning niskala sekala. Sesolahan puniki kasineb antuk pajangkepan Sang Manu sareng Widyadari Sokasti, pinaka cihna kauripan tur kasukertan. Pesta Kesenian Bali yang dilaksanakan setiap tahun sangat baik sekali sebagai ajang pelestarian dan penggalian seni-seni budaya yang ada di masyarakat. Sebenarnya yang dipentaskan pada ajang pesta seni adalah puncak-puncak kesenian yang ada di masyarakat itu ditampilkan kembali, baik seni tradisi, kemudian dikembangkan menjadi lebih inovasi lagi menjadi seni-seni yang ada di masyarakat. Sebenarnya seni tradisi kita sangat banyak mempunyai di masyarakat, sehingga penggalian terhadap seni tradisi yang di masyarakat itu sangat penting untuk dilakukan sebagai ajang dipentaskan pada setiap tahun pada Pesta Kesenian Bali. Sesolahan punika nenten wantah ngunggahang cerita mitologis, nanging taler kaluihan koreografi, musik karawitan, tata cahaya miwah busana sane luih. Metu Buana Manu nenten wantah munggah ring PKB, nanging munggah rasa. Metu Buana Manu nenten wantah mungkah PKB, nanging mungkah rasa eling indik mabuatnyane, tur kautaman ngraksa kahanan imbang, harmoni tur kautaman nilai-nilai luhur budaya Bali. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Balé Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.